Hola, buenas noches. Miren, les vengo a compartir am, el, mi decoración que hago en Navidad y ahora les voy a compartir. Mi canal es de plantas, pero me encanta a mí la decoración. Y antes no había grabado porque pues no tenía mi canal de YouTube. Apenas empecé, pero les quiero compartir cómo hago mi decoración. Yo tengo esta chimenea y estos nutcrackers que tengo, ya tengo muchos años con ellos y siempre trato de decorar, como por decir, aquí en la chimenea. Antes no tenía la televisión ahí y los ponía encima todos y ahora si ven, tengo unos abajo, otros arriba y miren, ya tengo muchos años con ellos. Miren, están muy bonitos, están grandes. Y aquí está, estos venaditos apenas los compré el año pasado. Me encanta porque están blancos, porque pueden ir con cualquier decoración y tienen su brillito. Los cuernos están algo dramáticos, pero están bien bonitos. Y aquí está este otro nutcracker que vean su pintura, su color, están muy bonitos, muy bien hechos. Y hice este arreglo, está como guirnalda. Y miren, quedó, bueno, a mí me gusta. Y vean, aquí tengo estos otros nutcrackers que están, miren, dejen a ver si puedo levantarlas un poquito más para que lo vean. El pequeño, me encanta el color, es como un soldadito y su tambor, vean, está muy bonito. Su sombrero parece de Londres. Y su tambor, vean. A mí me encantan. Ya tengo muchos años con ellos. Ahora sí que ya pertenecen a la decoración de mi hogar cada año. Los acomodo a veces en la entrada de mi casa y o aquí en la chimenea. Antes los ponía todos seguidos y miren, puse la televisión con la fireplace, aunque mi fireplace está acá, mi chimenea la tengo aquí abajo, pero como ahorita la tengo apagada, pues digo, bueno, para que se vea más interesante, este, pusimos esta, miren, y aquí están estos otros nutcrackers. Son diferentes, todos son diferentes. Miren, él es más chiquito y su ropa es gris. Y este otro es parecido al que está del otro lado. Vean, está muy bonito. Y así los coloqué. Uno y uno grande y uno pequeño. Aquí están, miren. Y aquí está la guirnalda. Miren, les voy a explicar la guirnalda como la hice. Yo vivo acá en Estados Unidos, pero yo pienso que en México pueden conseguir esta guirnalda. Es simple. Yo la compré aquí en Michael. Es simple y compré estas otras se me hace que es Joann. Esta era como un ramo, como varias ramitas. Lo que hice fue que corté los bracitos con una pinza para alambre y empecé, hagan de cuenta que la empecé a colocar en diferentes áreas para que se vea como nevada y sí me dio ese look que quería. Y luego le puse las bellotas, estas bellotas, este, en toda lo que es también la guirnalda. Y le coloqué este tipo de listón, que este listón, si lo notan, tiene su alambre, que es para más fácil para poder hacerlo, manejarlo. También lo compré. Miren, esta es la misma que les comento que compré. Es como si fuera una planta. Tiene diferentes ramitas y lo que hice fue que la corté, la separé todas para poder usarla. Miren, les explico. En este listón
Lo que hice fue que saqué parte del color, bueno, puse dos y saqué la parte de abajo, que es la color oro, para que se vea un poco más ancha, llama la atención. Y esta está un poco pequeña. Esta otra, hagan de cuenta que la hice en tres secciones y dice el listón Joy. Y hagan de cuenta que, miren, aquí está el nombre. Está muy bonita, está lo que está grabada, tiene el nombre, pero hice ese look de, de tres, como si fueran tres dobladitas. Miren. Y aquí se ve mejor. Vean. Se ve mejor. Le puse el color oro y luego aquí de este otro lado y volví a acomodar en el lado derecho, izquierdo y derecho. Entonces cuando tú lo ves se ve un poco más ancho, te da el look, te impresiona porque no está tan delgadito, te hace el efecto, entonces se ve muy bonito. Bueno, al menos a mí me gusta. Miren, y así están los nutcrackers arriba. Y ya les comparto cómo hice este arreglo de esta guirnalda. Y yo voy a decorar diferentes árboles, pero este color rojo, va a combinar con el árbol que pongo. Es un árbol que pongo que le llamo yo el clásico, porque van a ver diferentes decoraciones. Esta es mi primera decoración que les comparto, porque mi canal es de plantas, pero me encanta la decoración y les traje es la primera decoración de mi casa, de mi hogar, para ver, para que ustedes agarren ideas. Si ustedes gustan, miren, ahí se ve los, nutcrackers. Ustedes pueden poner aquí algún Santo Claus o pueden poner algún pino de Navidad en lugar de ellos, de estos soldaditos. Lo que pueden hacer, pueden poner también pinitos o alguna figura, no sé, de lo que ustedes vayan a decorar su hogar. No tienen que ponerlo así. Esto es como una idea. Pueden poner flores y como ahorita yo les comento, como tengo venados allá abajo, yo puse estos venaditos, vean, pero quizás lo vuelvo a dar una pasada y le cambio los venaditos y voy a colocar otra cosa, pero es como para que vean diferentes opciones que lo pueden hacer así. Miren, y acá tengo otro, como esto se ve nevado, hace muy bonita, ¿verdad? Un muy bonito efecto. Y miren, aquí tengo los venados estos abajo, los que son blancos. Pero les comento, ustedes pueden poner flores en lugar de listón. Pueden poner como nochebuenas, pueden poner esferas, algo otra cosa. O nada más las bellotas, también nada más las bellotas también se ve bonito. Si no encuentran artificial, lo pueden poner natural y también se va a ver muy bonito. Lo pueden amarrar con listón del color que ustedes gusten. El rojo, también azul, pienso yo que también se ha de ver bonito, un azul como el navy que le dicen azul marino. También ese tono ha de ser muy bonito. Blanco, depende de lo que ustedes, cómo lo quieran decorar. Pero también está esa opción que puede ser natural, no tienen que comprarlo. Ahora si tienen, ustedes pueden, pues sí, ¿verdad? Cambiarle para que se den ideas. Bueno. Hold up, I am on my way, I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart.
promised Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sun said it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sanctuary. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Here we go. All right. Dance, dance, now this Christmas, we're gonna dance. We're gonna dance, dance, dance. Come on. Dance. We're gonna dance, dance, have a good time. Dance, dance, all night long. We're gonna dance, dance, and have a good time. I think Santa's gonna come and join us in this song. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sanctuary. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Hold up, I am on my way, I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside.